স্যাররা কোনো রকম ভাবে কথা কইয়া স্যাররা দিতে পারলে তো শেষ। ঠিক আছে। এটাও তো একটা সমস্যা। ঠিক আছে, ঠিক আছে। কারণ আমরা তো বারবার এরকম মিনিস্টার স্যার তো নিজেই কইছে, হ্যাঁ, মিনিস্টার স্যার নিজে এটা পুরাই দেখে, কোনো চিন্তা করেন না। আমরা মেইন হইছে ওই যে ইয়েটা, ব্লক প্যাকেজ, হ্যাঁ, রিহ্যাবিলিটেশন স্কিম, এটা তো আমরা মেইন। এই রাবার প্ল্যান্টেশন তো হয়ে যাইব, এটা তো অবশ্যই আমরা জানি। হ্যাঁ। কারণ এটা ওই ব্লক প্যাকেজ হইলে তো এটা আরো 23 কোটি টাকা তো আবার বাকি রইছিল, এটা তো 2018 থেকে স্তব্ধ হয়ে আছে, এটা এখনো পর্যন্ত কোনো কাজ হয়নি। হ্যাঁ। যার কারণে আমরা এটাই তো একটা বিক্ষোভ, আরো 23 কোটি টাকা সামথিং এখনো বাকি রয়েছিল। এই জিনিসটা আমরা মেইন দরকার হইছে এটা। ঠিক আছে। কিন্তু এটা তো ওই পরবর্তীকালে সরকারটা আমরা দেওয়ার লাগি এই জিনিসটা তাইনে বিল পাস করে দিয়ে গেছে। তো এটা তো ধরুন এখন আমরা সারা ভারতবর্ষর যে রাস্তাগুলো আছে, এটা ওই মনমোহন সিং আমলে যেটা বিল পাস করে গেছে, এখনো কাজ চলে। কিন্তু এই আমরার কাজ তো একটা সরকার গেছে, আরেকটা আইলে এটা শেষ, আর করছেও না। এটা কি কোন ধরনের একটা সিস্টেম হয়ে গেল এটা? ঠিক আছে। এর লাগি আমি একটা কনফিউজ হয়ে যাই। আর কি। হ্যাঁ। না, ঠিক আছে। আর মনে দুঃখ পাইবেন না। হ্যাঁ, ঠিক আছে। আর কষ্ট করেন না। না, না, না। আজকে নতুন বছর, হ্যাঁ, একটু বাড়িতে সবার সঙ্গে কাটান। ঠিক আছে না? স্যার, আমরা কইয়া দিলে তো আমরা তো রাজি আছি। আছি। আমরা তো আছি সঙ্গে, আমরা তো আছি। ঠিক আছে? ঠিক আছে। তাদের যে রিটার্নিদের তিনটা কমিটি আছে। ওরা বেশ কিছু সরকার থেকে দাবি দাওয়া ছিল, যে তিনটা মেইন দাবি দাওয়া, যাদের যে প্যাকেজে টাকা পাওয়া, এটা তারা এখনও টোটাল টাকাটা ওরা পাইছে না। এবং সেকেন্ড, ওদের এগেনস্টে যে কেসগুলি পেন্ডিং, এগুলো ওরা চাইতেছে যে যেন তাড়াতাড়ি শেষ হয়ে যায় গিয়া। দেন ওদের আরেকটা দাবি ছিল যে রাবার মিশনের ওরা যে টাকাটা ওরা পাইতো, এই টাকাটার মধ্যে যেমন 16,800 টাকা ওরা আগে পেত, এর মধ্যে ওরা এখন শুধু 6,000 টাকা পেয়েছে। তো এর মধ্যে এই টাকাটা মেইনলি আমরা যখন ইনভেস্টিগেট করি, আমরা ডিপার্টমেন্টে কথাবার্তা বলি, আমরা জানতে পারি যে এই টাকাটা শুধুমাত্র as a part payment, এটা পুরা টাকা না কিন্তু। তো কিছু টেকনিক্যাল গ্লিচ এবং ফিনান্সিয়াল কনস্ট্রেনের কারণে এই টাকাটা ওদেরকে পার্ট পেমেন্ট দেওয়া হয়েছে এবং বাকি টাকাটা ফিনান্সে পাঠানো আছে, অ্যাপ্রুভ হলে সঙ্গে সঙ্গে ওদেরকে এই টাকাটা দেওয়া হবে। এবং এই ব্যাপারে গভর্নমেন্ট থেকে আমরা আশ্বাস পেয়েছি, কাগজপত্র আমরা অলরেডি দেখেছি, ওদের কাছে কনভে করেছি, and they have satisfied. তো বাকি যে পয়েন্টসগুলো আছে, ওইগুলো it's a matter of Home Department and Finance Department and as a whole the Tribal Department, ওদের ম্যাটার। তো in that case আমরা already communicate already করেছি এবং বাকি কিছু প্রসেসিং আমরা অলরেডি আমাদের পার্টে যতটুকু আছে আমরা করব। এবং ওরাও স্যাটিসফাইড হয়েছে যে যেহেতু আমরা, এবং notably they want to meet the Director, Tribal Welfare Department and other line department also, who are linked with all these demands. তো এই দাবি দাওয়া নিয়ে ওরা একটু বসতে চায় আবার গভর্নমেন্টের সঙ্গে। তো এবং আমরা অলরেডি ডিপার্টমেন্ট থেকে জেনেছি যে ফাইল প্রসেস হয়েছে এবং এর মধ্যে ওনারা ডেট পেয়ে যাবেন। তো এই সমস্ত ব্যাপার নিয়ে কথাবার্তা হয়ে ওরা স্যাটিসফাইড হয়েছে এবং ওনারা এখান থেকে বাড়িতে চলে যাবেন, উইথড্র করবেন। আমাকে কথা দিয়েছেন, এখন ওনারা নিজেরা একটু কথাবার্তা বলে নেবেন। তো এখানেই আমরা মোটামুটি শেষ করতে চাই এবং আজকে তো new year already, তো এই নিউ ইয়ারে সবাই রাস্তায় কাটুক, আমরাও চাই না, সবাই বাড়িতে নিজেদের মানুষের সঙ্গে কাটাক। তো এই জিনিস নিয়ে আমি আজকে শেষ করতে চাই এখানে। সবাইকে thank you. Chwng jeta sanmani, chini jeta o pending jeta, jemon o je BRP scheme pending tongmani rang rokno chwng jeta sanmani, hwnkhe bono borok boktak je sao, chwng abo nainai, hwnkhe rinai hinwi gosio, hwnkhe tobe mano maya bole siya kho, tobe borok chwng aswk jora chwngno sai kwlangkha borok, chwng abo nong abo bagwi nainai, ta uanadi chwng rinai hinwi sao. Hwnkhe o je rubber plantation ni bo per beneficiary o 16,800 khe jeta fencing ni rang rimani. Abono borok ta 6,000 taka hai rinai hinwi borok ri male maya kho kebo. Mane abo hai khe protekti jemon district o borok pathokha. Hingke abono borok rwnai, kintu tei baki ongso eko borok tei tini March, February mas rogo, February no rinai hinwi sai rwkha. Thik ase, abo to mannai, abo asale mane asa khlai mano. Tobe o je PRP scheme no borok bwswk jora twi tam khlaina abo le tabuk, tobe chwng kaisa, ang taro sai, amo minus kaisa chwng tabuk line development so achuk ang minus chwngno kaisa copy ma rwnai, o minus chwngno sai chwng samung bongthani golai sinai ta. Tabuk. Na, na, tai borok aswkno chwngno sao sapta khani bisingo chwngno hinai. Hingke borok office ni bepar bwla line department so borok bayang ayang khobor khainai. Minister bo tongnai a dino. Hingke abo hai khlaiwi chwngno borokni hinna kok tribal minister chamber da aswk rino, ba tribal director office da aswk rino, minister chamber aswk rino somboto. Agi ba ati hini aswk riba. Hingke aphuru aswk kha hingke chwng kaisa minus chwngno ma rwnai. Hingke minus twiwi tokon chwngno chwng chini karjokolapno chwng suru khainai ta. Hingke aphuru borok riya, jodi bo chwngno riya no hingka hingkai, tabukni slai ta birat andolon kotor lang phinai. Hai se. Nini sinimung? Ani bumung khe Niru Kumar Debbarma, President JARC. To, tabuk ang teisa haino hai chini takhuk media songno chini Happy Christmas, New Year ni belai no hambai, karon tinio tabuk chwng teisa chwngno oborot mane withdraw khairimani kok ta, abo to ma sasinai bla. Hingke abo hingkai tinio tabuk oro Jirania West Tripura Mohokumar ni SDM sir bo phaikha, phaiwi minister sir bai bono sai rohorjakha, mane nang kisa meeting ni bagwi date time fix khai phaidi, mane date nadi, koi ekdin date nadi, bang bai taiwi bangni jeta dabi tongmani abo ang mani o achuk lainai, meeting achuknai, bangno jahate ei kaham kwrwng khe ang joto je saimani abo chwng jotono salaiwi cabinet salaino chwng abo siddhanto nawino chwng oko khainai hin sai rikha ta chwngno. Nokha amo bai no asas wngkha. Asas to mane ma khaikha ta, karon age bo hai bar bar khai. Aho, ang tabuk sakha ble, ang bar bar age bo mo hai oko swkango dui bar wngkha, wngkhe Rampada sir je somoi minister wng tongo Rampada Jamatia, tokhono aphuru bo chwng mo hai khe meeting hinwi ringwi no ba bini chamber o so line department o twi dui bar meeting achukha. To sudu minus rikha paikha ta, tabuk bo kam ya, abo kok bo sakha ble tabuk. Ihe abo hai wngya, tabuk minister sir ekdom nong bai meeting achugwi kaham khe no alochona khaiwi asas rinai nongni abo, kintu je abo wngko hinmani line department o jeta rang tongmani chini wngko ta o 22 koti, 23 koti rang tongmani abo bo tongo, abo bo rinai hin sai rikha. Jodi rijaya khe nok tam. Rijaya hwnkhe hai hai no kasu bini ta chwng, chwng jodi to tei waisa norok no omtwi hing phai khe ma khainai ta. Khaimang na ta. Ehe, bo to meeting achuk ranai do. Bo saka karon meeting wngya sa to kuno khaimaya ble. Hwnkhe tinio bo SDM sir sama hwnkhe to tabuk minister sir ni order do. Hwnkhe minister sir sai rwkha po line department no to chithi ma rigranai. Abo to somoi to kisa nang ble. Protiti department to khobor ma rinai ble. Hwnkhe khobor akoi riwi nong bai twi no achuknai, nong oro committee ni koijon koita group ta abono joto nai phaidi, twi phaidi, borokno asas ridi, kuno osubidar kwrwi, aboni bang ang bo age mo hai wngnai hi saimaya, amtwi hai sapo minister sir. Tar mane no tini overall no rosari sinai. Rosai ri sinai. Mane jeta asas rimani abo chwngbo bisi otirikto mani ang khe hamya. Abo to khwnao no chwngno date fix khai rinai. Tini to kagoj potro swnamnani, office time o kagoj potro khlaiwi, line department chithi ripaiwi, mane date fix khai rinai ta. Amtwi.